गाहाम जतन हायनो हाय lamsawani katal video tabukhe ang kisa morning walk kanya phaimani ani kakani bwsajak tongo logi wani manai jangbo bai kani phaimani tini kisa siyari hai sal kisa mane satung asuk tungya haita wati wana nai tongkha kisa tabukhe norokno kaisa chajaknai phunuknani thangai tongo agi chwraio mo sukhe chakha norok teda majaka kisa naibaini norok teda thokjak haita tei moni bumung hwnkha hwnkhe chwng hwnkhe hino mwkhai yongphak hwnkhe norok tamo hini bumung bono hin kisa sapaidi kwchak muni tongbaikhe kwchak yak kosom se ungmo munkha hinkhe agi chwrai chamani tabuk masa buphangrok kwrwikha bola agi khe kaisa jetha songrok mane nana songni nogo tongo ta hwnkhe bongrok chao ta buphangrok kasalai chalai agi chwraio tabukhe mwkhang achuknai nangya pura bedek mane tola o ma bwthai rok kwbangma naisai bwthai kosom thokjago mo hwnkhe norok bo da thokjak kisa sabaidi haino se kwrai tongbai so yak kisa nangkha no kwrai thangbai tok rok bo chaphaibai oro kungkela tok thaisima nangfaipuru birui thangmo bo chai tongmani ta hingke ang thang hwnkhe borok teisa phaichaphai nangha o jagao borok bo kuno tamoni chanai bwthai rok no chanai ta hwnkhe ba chaphai ta tola rok bo kwbangma kalaijak ego suk mankha ang tabuk se bus khe khak tongphio ang bithai silang phai khak paikha bo tabuk kom se manchilai ang kwbangma mankha yak bo nasikdi ta thwi hai kwchak wngui thangbaikha yago asukhe bini colour thwi bo da khasai maya chamani thwi hai je kwchak wngkha ba. Tabuk hwnkhe chwrai bwsabai kisa malai thanguna bo nukao thangui tongo hwnkhe ba ang bo kisa bwthak thangnai bongni no hwnkhe nogo thangkha hwnkhe ani kam kwbangma tini ang mihoro guriya mairum chommani aboni sokarang khaina hinui ta hwnkhe tabuk mono twi rok sokornai hwnkhe aboni sokarang rok khainai hwnkhe norok no phunukha no aboni sokarang khaimani saree ko bazai songbai chalaini hinui tongo ta ang buphuru chibui no aboni sokarang chana muchungmani hwnkhe tini chalainai ta. Tama ba? Tama. Thanya yang anh Thanya. Đi, Thanya yang nhá đi. Có tết mày đi, tết mày đi. Có. Có. Đi có mal tông ha. Có here, yang xe here. Có. Anh nghe. Mà. Ồ. Tập phải đến xem nào. Cả lại nhá hả này. Đây á. Tabukhe ang nogo sokphaikha nogo sokphainai guriya mairum chomjak tongmani twi sokorkha tugo bo thok phuri rwbaikha
Oke o jagao tabuk warukni rabjakno rwinai mane mairumkhौलाय आंना bagay hangkhe rwinai oro mairum rwnai ta guria mairumno okai tabuk ang mix khaibai khe norokno phunuknai. O jagao ang hasing rwnai hasing rajak chikon khe rajak hingkhe tei narikra som tei thok rwnai pore mix khainai o tubo rwnai ta. Iko supong kha angkhe oro tei chakliya hingkhe tei kisa ko bara tongkho mono tei kaisa dek baima khaisinai hingkhe moso no khulobui tongo boksanai ta. Iko kaisa boksai rwka hingkhe je bara tongmani abono tei kaisa tubo dawai ready khai tongnai hingkhe omo munkha hingkhe tei kaisa no boksanai ta. Ang gachori no manje muitupogoi tabuk o jaga se riri sigo hingkhe komo hingkhe warukni wajak tei rwnu nainai omo kwpla khaijak hingkhe tobogma no mairum bwkhang no paikha hingkhe bo tei kaisa tongoi munkha hingkhe rwnai khe norokno chafuru phunukgano tei bwswk thoka sawano. Puila rimani tere munkha naikhe na emni muna to naikhe na kisa khuloknai ni bahai motom faisukha pura haske motom kha thaske munkha pura mane omo salsa mane hor o chomui tongkhe teibo kaham khe munu ta kisa munibaikha tabuk no rwnai. Tabuk khe ang mosodengui tongo abang khaite pura hor o paikha hingkhe mosodeng mani khe chicken mosodeng khainai tei kaisa hingkhe desi chicken songna naio khe mosodeng dengnai ta. Iko mosodeng motom suka iko tabuk khe tok fuinani tongo chwng basibai kwnaisa fuinai hingkhe ani ama hingkhe kwragai rwnai ta chwng khe songnai. Tabuk khe iko desi chicken songnai iko ready khai paikha kwragui suwui tabuk khe songui tongo ampai khe salsinai. Chwng tinjona tabuk chalainai hingkhe jethi chong ma chong khe chalai tonglai borok chwngbo tabuk chanai. Chai pai bachai no tuna phaimani se bong nogo khumnugui hingkhe kokor chai video tisai tongsa okata norokno phunukna bagwi hingkhe tinini bagwi to asuk nung sinai tubuli wngkha onek hingkhe jotono hor kaham.